może od tego, kim wy jesteście. Jesteście zwykłymi debilami. Jesteście nieudacznikami. Gówno znaczycie w świecie. Gdzie mieszkacie? Mieszkacie w kraju, który jest totalnym gównem. Nikt się z nim nie liczy. Jest ten kraj zwykłym podnóżkiem i papierem do podcierania dupy dla jankesów, i dla innych w ogóle, dla wszystkich, jest ten wasz kraj służy do podcierania sobie dupy. Wasze godło przedstawia jakieś gówno, nie wiadomo co to jest, jakieś ścierwo niedojebane. Wasz hymn brzmi tak, jakby ktoś napierdalał świńskim gównem o blachę. Dlaczego narzekacie ciągle na rząd? Narzekacie na rząd, bo nie możecie się pogodzić z tym, że nic nie potraficie zrobić. Zbierajcie debili, bez pomysłu na to, żeby cokolwiek zmienić, żeby zaistnieć czymkolwiek, zabłysnąć w świecie. Dlatego staracie się cały czas zwalić wszystko na wasze rządy. Wasze rządy są w porządku. A właściwie nie, wasze rządy sprawdziłyby się w cywilizowanym świecie, ale że wy jesteście zbierajną debili, i szmaciarze, to bardziej powinniście mieć jakiegoś maharadżę, z głodegu, który by wami rządził, bo jesteście zwykłymi zwierzętami, czarnuchami. I tyle miałem wam do powiedzenia, po prostu postanowiłem wam ci dopierdolić, jebane śmiecie, rozumiecie? Także dopierdolmy wam ostro, zapiekło, co? Zapiekło, co? Wy chuje. Wy szmaty w mordę jebane,